Sslam ɛlikum, azul fell-awen, ansuf yes-wen ɣer la chaîne-iw s yisem-is amaynut, Issin TV. Ncallah isem-ayi amaynut d fac ara nerbeḥ, ufiɣ d wa i yefsusen f yiles. Ihi a wen-qqareɣ, ṣaḥa fṭurkum neɣ ṣaḥa ṣṣḥur-nnun, akken i ken-tufa teswiɛt, ansuf yes-wen. Tamsalt i d-wwiɣ abrid-ayini, iwacu icennayen n tmurt n Leqbayel, tiget zzig-sen, ssexdamen ismawen mačči d agla-nsen, yeɛni mačči isem s wacu i ttwassen am isem i yellan yura deg lekwaɣeḍ-is. D annect-ayi ara nẓer mbeɛd tuɣalin. Di tazwara ad tafem taqeffalt d tazeggaɣt, yura-d zzig-s s'abonner, ad tettekkim fell-as. Tis snat, ad tafem ananay zdat-s, ad tettekkim fell-as, i wakken ma yella kra umaynut ad d-iffeɣ ɣer-ɣur-wen ad tɛelmem. Tis tlata, ad tafem afus dayi, ad tettekkim d winna i d j'aime. Tis rebɛa taneggarut, ad tafem amkan anida ad tarum lkumuntir-nwen, u ad tettekkim deg lbuṭu ajouter un commentaire, u ad d-iffeɣ ɣer-ɣur-wen. Tanemmirt-nwen. Ansuf yes-wen abrid nniḍen. Ihi nenna-d iwacu icennayen n tmurt n Leqbayel, surtout iqdimen, ssexdamen ismawen mačči d ismawen-nsen inaṣliyen n tidet. Iwacu? Ay aytma, axaṭer annect-ayi iqqen ɣer leɛwayed d lɛeqliya n imezdaɣ n tmurt n Leqbayel deg zzman-aya. Nekki cfiɣ-d, aql-i tura 47 sna, cfiɣ-d asmi lliɣ deg leɛmer-iw d ameẓyan akka, les années 80, imir i bedduɣ ttissineɣ, cfiɣ mi ara netturar akka nekk d warrac, nekk d timiziwin-iw, mi ara d-ncennu akka yini, juste ad d-iɛeddi lɛebd akka d ameqqran, ama d argaz neɣ d tameṭṭut, nettsetḥi. Ilaq ad nessusem. Lukan ur nessusum ara, win ara d-iɛeddin akken izmer ad ɣ-d-iwwet, neɣ ad ɣ-d-irgem, ad ɣ-d-iɛayer, qqaren-aɣ-d, ur tettneḥcamem ara, ur tettnefṭaḥem ara, ur ifuk leqder, tfuk ddunit. Yeɛni, iwacu? Xaṭer lfen, yeɛni ccna-ayi, ẓẓaren-tt-id zik, deg zik, belli d lḥaǧa yellan d lɛib. Ahat ilmend n kra n ccnat, imi xleṭ tayri, xleṭ kra lehdur illan, yeɛni, ad isetḥi umdan ad hen-d-yini yer twacult-is, d at uxxam-is. Balak ahat lǧil illan iɛac uqbel-iw s xilla, ad twalem ahat yufa-d la société n tmurt n Leqbayel tẓeyyer mliḥ, mliḥ akter f ccna-ayini. Yettili-d ccna deg teswiɛin d tidyiqanin kan akka-yi, amedya deg tmeɣriwin, deg leɛyudat, ahat iqqen mliḥ ɣ wayen i d-inna ddin. Lxaṭer lislam, tamurt n Leqbayel d tamurt, akken tɛelmem, d tamurt n tmeɛemrin, iẓẓa zzig-s ddin n lislam, u lislam ideyyeq-as tawwurt-is i ccna. Llan widak i llan déjà, widak i tt-icudden maṭi, ḥerrmen-tt merra. Qqaren-d zzig-s lɛib, zzig-s iqqen ɣer ccrab, ɣer tissit, iqqen ɣer wayen n diri. Alors, llan menɛen-tt akkit. U llan xilla lɛulama daɣenni i d-it-iǧewzen, i t-issaḥellen, qqaren-d illa ddalil deg ssunna, belli Rasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam isumeḥ i tmeṭṭut-is Ɛica, tettɣenni d temdukal-is deg wass n lɛid. Yusa-d Abu Bekr Ṣṣeddiq, ikcem-d ɣur-s, yufa-d akken ttɣennint, inna-yas-d: "Mala tazemmart n cciṭan deg uxxam n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam." Inna-yas Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, inna-yas: "Tixer-asent, ass-a d lɛid", yeɛni iǧewwez-it deg lɛid neɣ akka deg tmeɣra, d ass n lferḥ, ad tettwaɛyan tmeɣra-nni belli d lferḥ. Wagi d yiwen umaru mi qqaren Abu Yeɛla Zwawi, iɛac yer 1862 lammi d 1952, yura-d taktabt isemma-yas Tarix Zwawa. Yeɛni amezruy n tmurt n Leqbayel, ibder-d yeɛni lxeṣlat n imezdaɣ n tmurt n Leqbayel, gar-asent, inna-k ccɛeb yeɛni n tmurt n Leqbayel ittsetḥi s ccna. Ibder-d bab netta, inna-yas: "Ikkat-iyi baba mi ara d-isel ttɣenniɣ." Inna-yak daɣenni annect-ayi ixulef Aɛraben. Inna-yak Aɛraben deg lweqt-nni, malgré xilla-ya ɣer deffir, leɣna ɣur-sen illan yeɛni mesmuḥ cwiya akter wala tamurt n Leqbayel. Ihi, d ayen i ẓriɣ nekki deg les interviews i xedmen les journaux neɣ deg les télévisions neɣ deg ṛṛadyu, lwaḥi d xilla icennayen, lketṛa n zzig-sen meḥsub yiwen wawal i d-nnan, nnan-d beddlen ismawen-nsen ɛla ǧal lmujtamaɛ-nsen ur ten-iqebbel ara akken s yisem-nni-nsen, ilaq ad ibeddel isem s wacu ur tettwassen ara twacult-nsen ma yebɣa ad icnu. Ihi, xtareɣ-d akka kra, azal, iɛedda deg 25 icennayen illan mechurit deg tmurt n Leqbayel, bedreɣ-d ismawen-nsen s wacu ttwassnen, d ismawen-nsen n tidet akken i llan deg lekwaɣeḍ. Uqbel ad nɛeddi ad nẓer icennayen-agi d ismawen-nsen n tidet. Ssarameɣ ad aɣ-tunkuṛajim akken ad neqqar s l'abonnement, u ad ternum ad ɣ-txedmem les commentaires d les j'aime, d annect-agi ara ɣ-d-isferḥen, u ad ɣ-d-iɛell lkuṛaj bac ad nkemmel, lxaṭer nenna-d la vidéo i ttaṭṭafen kra n ddqayeq kan, nekkini tettaṭṭaf-iyi acḥal n sswayeɛ neɣ d ussan bacu ad tt-id-xedmeɣ. Ad ken-ǧǧeɣ lwaḥid d tewlafin-agi d yismawen ara ternum, d tmussniwin ara ternum deg-sent. Ad ken-ǧǧeɣ di lehna, bqaw ɛla xir ar timlilit.